Universal Plaza'da. $2,300,000 сұрап жатыр бағасы. Осындай тек 1992 жылғы көлік. Сыртқы жағдайы. Газ, бензин екен. Қандай влажение керек негіз? Қандай влажение керек? Ешқандай ғой. Қалып қойсын. Ашып енші. Өзіндей көлік тұр. Жақсы. Қызыққан болсаңыздар, хабарласыңыздар. Састайыңыз. Көлік. Ешқандай влажение қажет емес. БМБ. Семерка. 5 екен бағасы. 96 жылғы 2.8. Газ, бензин. Лексус. 2005 жылғы 3.3 объем. 4.900.000 екен. Көлік четверка. Осында көлік тұр. 2.800.000 бағасы. Автомат 1.6. Осында көлік. Байланысында. Мерседес Лупариг автокөлігі 4.300.000 сұрап жатыр. 2001 жылы. Объемы 2.8. Автомат. Toyota Camry. $3,800,000 сұрап жатыр бағасы. 2001 жылы. 2.2. Механика. Осындай көлік. Универсал Пасат.
1,550,000 соң. Байланыс номер как болот? B3. Toyota Camry. Бағасы 5,500,000 сұралады. Осындай көлікен. Жылы 2-4 авион. Байланыс нөмірі. Осы нөмірге хабарласа беріңіздер. Автомат коробка. Серебристый металлик. Toyota Lotus. Бағасы 2003 жылы 5,500,000 сұрады американец. Байланыс нөмірі 8747-565-7630. Без вложения дейді. Осындай 30-ка. Саната бағасы. Осындай саната шықты. $5,700,000 бағасы. 2016 жылы. Осындай. Контакт нөмірі. Қызықтар болса хабарласын, тұрғылық. Транзит деген. Тюксонның бағасын көрсетіп жүрейін. Осында көлік. 2019 жылға 2. Осылай 11,300,000 екен бағасын. Контакты номер хабарласып. Толық ақпарат алсаңыздар болады, осында көліктер шығып отыр. Hyundai. Осындай көлік. Қанша отыр бағасы? 10 миллион? Қай жыл қалды? Қазақ болды, 17. Қазақ, бағылай қазақ емес, 7,5. 10 миллион. Қазақ учетқа 10 миллион болады екен. Абылай 7 миллион екен. Грандай ма бұл не? Ай. Нөмірінді айтып қойшы, брат. 8-7-7. 712. 712. 70. Қай жыл бұл? 17. 2017. Қазақ учет қылса 11 болады? 10 миллион болады тазаны. Қазақ учетқа ауыстырсақ 10 миллион болады екен бағасы. Осында. Грандеор. Ауди С4 тұрмын. Ақ түсті.
бағасы 2 миллион 500 сұрап отыр екен. 92 жылғы. 77-510-08-77 газ бензин екен. Ақ түсті. Алды электропакет екен. XC4 айдап жүрген жігіттер бұны түсінеді негізі. Қандай көлік екен. Қандай влажнение керек негізі? Мотор сделал, гуру сделал, все сделал, подобку сделал. Я просто другую машину купил, а эту надо продать, да? Түсінті. Мерседес 140-й. 3-2 екен объем. Осында көлік тұр. Японец дейді. Так, бағасы 7-5. Осында көлік. Легендалар ғой. 140-й деген трасса. Мерседес апта көлігі. Так, бағасын көрсек. 2 миллион 600 сұрап отыр. 200 екен. 93 жылғы механика. Байланыс нөмірі. Екі я бұдай, объемы. Құлтап қойыз. Осын көлік механический. Ішкі жағдайы жақсы екен. Саудасы бар қоя негізі? Саудасы бар екен. Осындай көлік шықты. Чорный, металлик. Осындай Toyota Corolla шығып бір. Бағасы 5 миллион 800 сұрап отыр. Объем 1.6, автомат, бензин, байланыс нөмірім. Осында серебристый металлик. Неди кашпетка. Неди. Осындай мерседес шығып тұр.
кузов 124. 92 жылға. Автомат коробкеде. Байланыс номері. 3200 сұрап отыр. Объем 2 деп ішеген. Осындай көлік. Қандай влажение керек ағым? Влажение жоқ тұрады. Бұл басылар үшін көрінді. Жақсы көлік екен. 97 жылы. 92, 93. Учашкаларын бәрі целый. Қызықтырып алса, хабарласыңыздар мен. Осында көліктер тұр таразда. Toyota Camry. 70-тік. Үште 5 объем. 12.5 деген бағасы. 12.5. Механика. Осындай көлік. Лада. Пятнашка 15. Осындай көлік аттақ цвет. Қай жылғы тұрады? Ассалам алейкум. Ал? 2012. 2012 жылғы екен. Осында көлік. Пятнашка. Бағасы қандай отыр? 2 миллион 300 сұрап отыр. Жақсы екен жағдай. Осында көлік. 15 іздеп отқан жігіттер болса, байланыс нөмірін қалдырып кетейік. Осындай. 8700. 677. 65-02 байланыс нөмірін хабарласыңыздар. Толық ақпаратты аласыздар. Мерседес автокөлігі назарларыңызға. Өзіңдер. Автомат екен. 2 миллион 200 сұрап отыр. 28 94 жылғы байланыс нөмірі. Автомат коробка. Audi B4 92 жылғы екен, объемы 2, бағасы 1 миллион 600 сұрап отыр.
осындай. Тек мына ушылар кышып кеткен. Ага. Покраска бой? А? Покраска керек бой негизи. Покраска сол Пассатка или Audi-дин универсалы керек маған. Ага. Вариант бой, короче. Вариант сол. Ага. 1-4-ке жиберем. 1-4 болар жер екен ауыз. Audi B4-ді. Номеріңізді қалдырып қойыңыз екен. 707 Билайн 705 8705 797 797 3021 3021 байланыстың де хабарлассаңыздар. Audi B4 емін. Осындай көлік. Тек қана покраска керек. Сыртқы жағдайына. Вариант бар дейді, вариант. Универсал. Универсалға. Гольф тройка. Серебристый металлик. 1997 жылы. 2 200 000 сұрап атыр. Автомат коробка. 1-8 авион. 2-2 байланыс номер. Есік құлтаулы. Мерседес 140-й. Осы кавандыр осы. Қанша отыр бағасы? 3-3. Қай жылғы? 96. 96 жылғы екен. Автомат коробка. Как ты, родной? Ассалаумалейкум. 3 300 000 сұрап отыр. Универсал Пазат. Автокөлігі. Осындай көлік. Бағасы 1 800 000 сұрап отыр. Газ бензин. Байланыс нөмірі. Саудасы бар ғой. Осында көлік. Осында көлік. Жақсы. Контакт номер 8705 967 9493. 1990 жылғы машина.